Үтүө күнүнэн киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ эһиги сайыҥҥы эфири көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Сыллата үгүс дойдуларга бары билэрбит курдук бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскүлүн күнүн бэлиэтиибит. Онтон кэлэр 2018 сылтан саҕалаан 10 сыл устата дойду үрдүнэн оҕо саас сылларынан биллэрилиннэ. Онуоха бүгүн оҕо көмүскэлин күнүн көрсө оҕо саас уйата буолбут, оҕо кутун туппут, киин куораппыт биир биллэр-көстөр социальнай хайысхалынан үлэлиир Светлячок уһуйаан үлэтин-хамнаһын билсиэхпит. Ону тэҥэ оҕону эт-хаан өй-санаа өттүнэн сайыннарар, эрчийэр, боевой искусство биир көрүҥүн ушу туһунан кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр биһигинниин бииргэ буолун. Дьэ күндү көрөөччүлэр, ити курдук дорҕоонноох ырыаннан бүгүн биһиги Дьокуускай куорат 13 нүөмэрдээх Светлячок уһуйаанын иитиллээччилэрин уонна үлэһиттэрин кытта билсэбит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Алиса Роева Светлячок уһуйаан сэбиэдиссэйэ, Зоя Осипова саха бөлөх иитээччитэ уонна Галина Васильева саха бөлөх иитээччитэ. Маны тэҥэ бу уһуйаан иитиллээччилэрэ Самаана уонна Эрхан кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьон оттон бастатан туран бу кэлэн иһэр оҕо көмүскэлин күнүнэн барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан Алиса Григорьевна дьэ бу уһуйаан үлэтин-хамнаһын биһи көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста билиһиннэр. Атын уһуйааннартан онно туох уратылаах Биһиги Светлячок уһуйааммыт куорат арый кытыытын диэки турар. Билиҥҥи туругунан ситэ группалаах. 219 оҕо сылдьар. Бу куорат уһуйааннартан уратыбыт диэн икки бөлөх оҕо тохоно сылдьар. Ол эбэтэр араас кыһалҕалаах, түүҥҥү үлэлээх, ыраах олорор төрөппүттэр кыһалҕаларын өйдөөн, өйөөн куораттааҕы үөрэх управлениетын хамыыһыйатынан путевка бэриллэн бу оҕолор биһиэхэ хоно сылдьаллар. Э, урукку курдук эбит те. Аха, ол оннук кыһалҕалаах төрөппүттэр билин да бааллар. Онно биһиги бу утары бараммыт, онну групп бөлөхтөрө аһаммыт үллэтэ сылдьабыт. Онон баллааны үлэбит хайысхата бу хүрүннээн бу группаҕа сылдьар оҕолор дьиэлэрин суохтабатыннар, төрөппүттэрин суохтабатыннар диэҥҥэ охтоммут, онно дьэ кыһаллан, мүһэллэн, туох баар условияны тэрийэн, үлэ араас көрүҥнэрин тэрийэн бу маннык үллэтэ сылдьабыт. Ол бөлөхтөргүтүгэр хас оҕо сылдьарый? Икки бөлөх хонор бөлөх баар, кыра уонна улахан диэн. Онно уопсайынан төрдүнчэ оҕо сылдьар. Ити үлэ күннэригэр барытыгар хоноллор да? Биэс күн хоноллор, сорох төрөппүттэр. Кыһалла маннык хатаннаҕына средааҕы ылаллар уонна пятницаҕа бараллар. Хонон бүтэн бараллар өрөөн. Наһаа үчүгэйбит. Урукку билэ сэбиэскэй кэмнэргэ биһи оттонну хонон өрөөн уһуйааннарга сылдьыбыппыт. Онтон дьэ бу Зоя Валерьяновна эн бу бөлөҕү эмиэ сахалыы бөлөҕү салайаҕын дии. Дьэ бу бөлөх туһунан баһаалыста кэпсээн. Биһиги бөлөхпүт бу уһуйааммытыгар соҕотох сахалыы бөлөх буолар. Манна биһиэхэ 32 оҕо сылдьар, онтон 22 кыыс уонна 10 уоллаахпыт. Биһиги нууччалыы эттэххэ разновозрастной бөлөх диэммит. Араас саастаах оҕолор сылдьаллар. Үс саастарыттан алта саастарыгар дылы сылдьаллар онно. Үс, төрт, биэс, алта саастаах. Бары бииргэ сылдьаллар. Бары бииргэ сылдьаллар. Отол тугу биэрэрий дуу хайда? Тоҕоннук кынааты? Оттон наоборот үчүгэй курдук. Кыраларбыт буоллаҕына бу улахан оҕолорбутун кытта тэҥҥэ сылдьан тыллара, өстөрө хайдар уже сыл бүтэһигэр холкутук кэпсэтэр оҕолор буолаллар. Бу бастаан киирбит оҕо холобур саҥатын саппаа тылын саппааһа аҕыйах буолуо дии. Уже сыл бүтэһигэр кини тылын саппааһа элбиир, улахан оҕолор кытта холкутук бэйэтин наадатын быһаарсар буолар. Онтон улахан оҕолорбут дьэ бу эдьиий, убаай курдук барыларын маннык көмөлөһөн, кинилэри ким да эппэт бэйэлэрэ санааларыттан көмөлөһө дьылы. Көрөн истэн, Көрөн истэн, бииргэ төрөөбүттэр курдук булар. Бииргэ төрөөбүт. Оттон таһырдьаттан киирдэхпитинэ холобур бу оҕолор кыайан кыра оҕолор бу хаалан хаалаллар, бытааннар буоллаҕа. Дьэ, ону улахан оҕолорбут кэлэн көмөлөһөн бэйэлэрэ ис санааларыттан таҥастарын кэтэрдэн, устан, тимэхтээн. Онно кыраларбыт эмиэ онно тэбис тэҥҥэ онно тимэхтэһэн хайаан. Онно барыта сахалыы барар буолла дии. Барыта сахалыы, ха. Барытын сахалыы. Ото Галина Михайловна, дьэ бу бөлөххө эмиэ билиһиннэр Биһи бу бөлөхпүтэр 32 оҕону хабаммыт үс ансамбл үлэлэтэ сылдьабыт. Тоох оҕо куо диэн бу манна бэлэмнэнии бөлөх уонна улахан бөлөх кыргыттара дьарыктаналлар. Уоланнар кэннэрэ уоланнар диэн ааттаах уолаттар ансамбллара бар. Манна үҥкүүнү, ырыаны үөрэтэбит. Уонна кыра кыргыттар ньургуһуннар диэн бөлөх бар. Манна бары дьарыктаналлар, ыллыыллар, конкурстарга кыттабыт, кыра ситиһиилэрдээхпит. Туох ситиһиилэрдээххит дьэ? Олоро бу бэһис международной бриллиантовые нотки икки степеннээх лауреат буолбуппут. Гармония фестивальга кыргыттарбы билин тахан ыллыахтара, таҥастарын көрдөрүөхтэрэ. Онно сценический костюм лучше диэн албыппыт. Уолаттарбыт былаана гармонияҕа эмиэ өндөрүскэ тиэтэйбэт диэн народнай инструменнарынан оонньооннор икки степеннээх лауреат буолбуттара. Кыра кыргыттарбыт Надежда Макарова конкурсугар ырыа ыллыктаах диэн конкурска бараннар үһүс үһүс степеннээх лауреат буолбуттара. Ити билигин оҕолору көрдүбүт үчүгэй байдык ыллаатылар дэ ити таҥастарын хаптарын иин ким тигэри Ити барыта олох төрөппүттэрбитин кытта тэҥҥэ төрөппүттэрбитин кытта сөбүлэһэн биһи холобура тугун биэрэр буолбут моделин ону кинэ булан талан сүбэлэһэн маны маннык гыныахха диэннэр Аты кырдьык төрөппүтү кытта туох үлэ ыытылларый уһуйааҥҥа? Биһиэттэн олох улахан көмөлөөх төрөппүттэрбит буолаллар. Холобура группабыт иһигэр икки проект үлэлии турар сир. Дьыл маһа диэн уонна булана Саха сирин худуоһунньуктарын эйгэтэ диэн. Онно бу икки проега олоххо киллэрэ бүтэр төрөппүттэрбит олох сүҥкэн улахан көмөлөөхтөр. Уонна бу тулалыыр оонньуур, сайдар эйгэлэрин эмиэ төрөппүттэрбит көмөлөрүнэн оҥорон турар. Дьэ, аны билигин бу оҕолору кытта билсиэххэ. Самаана дьэ бу уһуйааҥҥа сылдьаҥҥын тугу өйбүдүгүнүй? Тугунан дьарыктанаҕытый? Ыллыырбын, дуһуйдуурбун, дьүөгэлэрбин кытта оонньуурбун Онтон Эрхан? Мин элбэх табаарыстардаахпын, кинини кытта оонньуубун. Онно? Элбэххэ дьарыктанаҕын да? Хоһоон иин билэҕин тут? Хоһоон ааҕааҕа? Тэрэ хоһоонно ааҕан иһитиннэр эрэ биһиэхэ. Аптаах точкаларга массажтыын дии. Тэрэ аптаах точкаларда. Тэрэ. Онтон туттубут. Хоһооҥҥун аах тэрэ. Хаастаргытта. Моисей Егорович Тимофеев кыһын мастар хаарга батыллар байааттаныы тураллар тоҥмут чаҕыл соҕустар тохтон түһээх курдуктар чохоон курдук ый тахсан тунал-дуйдуу сыа хаары түүнү быһа айанна төгүрүйэр халлааны Мария Обутова Эрэстова күһүн, эмис күһүн, күндү күһүн күлэн-үөрэн көстөн кэллэ, олус отон тэллэ, олус дэлэй. Отонноохпут, тэллэйдиэхпит, дьоммутугар туһалаахпыт. О, молодецтар. Нече курдук күндү көрөөччүлэргэ өссө санатабын бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттаатылар Светлячок уһуйаан итиллээччилэрэ уонна үлэһиттэрэ. Оннуттан эһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар инникитин өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, онтон бу оҕолорго дьоллоох оҕо сааһа. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги бу кэлэн иһэр оҕо көмүскэлин күнүн өссө биир ырыанан көрсөбүт. Көҕөтүн мутукча сытынан, Текалалары татынылар, Күнэрэ сытабыт көхалар, Көйгө тумулар айылар, Дорогор күтүүлэх тахсар, Сатаан кэлэҕин кэрэтин, Бөлөххө үчүгэй күн ыраас, Күн соҕо буоламмын мичэтин. Хайаттан аллата сэтиһэн, сүрэннэ дьэрэн кэтэбэлэр, саскайгытын көрсүһэн, чыычатан тохтохтуу кылылар, долобок күлэх сатылсар, сандарын кэрэҕин кэрэтин, бөрөххө үчүгэй кытырар, Күсаҕа буолан мичэтин. Күтүлэх сатылсар, сандарын кэрэҕин кэрэтин, Көрөххө үчүгэй күн ыраас, Күсаҕа буолан мичэтин. Оҕо кыра эрдэҕиттэн сүүрэн-көтөн, хамсанан, мэниктээн киһи быһыытынан үүнэр, сайдар. Онуоха дьэ оҕону эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн дьарыктыыр, эрчийэр араас спорт секциялары үлэлииллэр. Бүгүн биһиги боевой искусство биир көрүҥүн ушу туһунан кэпсэтэбит. Ити курдук күндү көрөөччүлэр эһиги Небесная река ушуона цыгун киинин иитиллээччилэрин бэрт сэргэх хамсаныыларын көрдүгүт. Оҕолорго ити истиҥ эҕэрдэ уонна таһиэхэ махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр билигин ыалдьыттарбын ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук ушу көрүҥэр дойду Европа хас да төгүллээх чемпионнара, призердара оҕолор баһылыста ааһыҥ. Владислав Панов, Антонина Иванова, Эдгар Табуков баһылыста киирэн иһиҥ Эдуард Курченко. Онно Небесная река Ушу на Цигун киинин салайааччыта, Саха Республикатын Ушуга Федерациятын толороочу директора, Саха Республикатын физкультура уонна спорт туйгуна Василий Миронович баһыл үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьон оттон ити билигин үчү баһырга эрчиллиилэри көрдүбүт. Бэрт кылгастык быһааран биэрэр туол. Ити кыра оҕолор бастакы көрдөбүттэр ити кыыстаах уол, ити ушутаалуу диэн буолар. Ити киһи тугу көрдөрөр ушу техникатын, охуһутун нучуот тахан бой тенью диэн курдук буолар. Онтон ити иккис көрүҥ ити икки уол шлемна, бэчээкэлээ такабыта жилетта итилер буоллаҕына ушу сайда диэн көрүҥ көрдөрөллөр. Ити спорт көрүҥэ охсуу тэбии тустуу хапсаҕай курдук тустубута охтоннор даҕаны тохтоллор. Оннук көрүҥ ити көрдөрдүлэр. Дьэн бу Саха сиригэр бу ушу көрүҥүн биир бастакытынан киллэрбит киһи буоллаҕын дии. Ити көрүҥ билигин киэҥник сайдан, дьон-сэргэ ортотугар билигин киэҥ сэҥээриини, болҕомтону ылар буолла. Дьэ, бэрт кыстык хайдах аҕалаабыккын? Мин отут сылланара түгэр телевизорга хаҥа ушу туһан көрөн баран, Владивосток куоракка тиийэн үөрэххэ киирбитим уонна эччилэн саҕалаабытым. Онтон саҕалаан баран тоҕуон сыллаахха бастакы Советский Союз чемпионатыгар бастаабытым. Онтон дьэ профессионально ушунан дьарыктаммыт дьарыктаммыт иһин. Ото Эдгар Павлович эн хаһааҥҥыттан дьарыктанабыный? Онно уопсайынан бу ушу эйиэхэ тугу биэрдэ? Оттон эми бу Василий Иванович курдук урут аҕон аслаах аҕалаабытым эми. Ол били карате диэн үлүһүү баар этэ. Ол кэттэн дьарыктанан баран манна куоракка тренербы барбыта. Ол кэттэн атын көрүҥҥэ бобролу сылдьыбытым. Ото бу Василий Иванович университетка секция аһыллыбыта ушу. Ону ол төһө да өр дьарыктаматаах мин төттөрү кэлэммин дьарыктанаммын бу билигин эмиэ оҕолору дьарыктыыбын, тренердыыбын даҕаны, бэйэм кыттабын даҕаны. Ону миэхэ ушуну дьэ элбэҕи бидэ диэхпин сөп. Ото Эдуард Юрьевич, эн бэйэҥ билигин туспа ушу клубтааххын дии. Дьэ бу атын клубтартан туортулаҕай билиннэрэ? Основное отличие в том, что мы занимаемся только со взрослыми. То есть, в сущности, клуб базируется на базе Сибирского отделения Академии наук России. В сущности, из-за этого очень большую благодарность руководству в помощь поездкам, в данном случае на чемпионат Европы, финансовые и так далее. На самом деле это клуб единомышленников, которые занимаются в свободное от работы время и увлечены культурой древнего Китая. Бэрт интэриэһинэй клуб. Онтон ким Антонина Константиновна эн тоҕо дьэ бу чуолаан ушуунан дьарыктаннын, онно бу суу эйиэхэ эмиэ дьэ тугу биэрдэ? 2005 сыллаахха туох оздоровительнай площадка оздоровительнай хассырдаҥа зарядка оҥорбуттарыгар онтон сылдьан саҕалаан киирэн барбытым. Дьиҥинэн ханнык баарар киһи сааһыран истэҕин аайы доруобуйата мөлтүүр уонна уопсайынан туох буолар буолан ханнык баарар организмҥа кини хамсаныыны эрэйэр буолар. Ол иһин буоллаҕына холобур даже холобур бу массыына мотуора дьанар дии. Ол курдук киһи сүрэҕэ да үчүгэйдик үлэлээбэт буолар, онтон хаалан бары органын барыта үлэлээбэттэр. Ол иһин буоллаҕына, короче, хамсаныахха наада диэммин ити онтон түмүк кэллим бу 12 сыл дьарыктаммытым түмүгэ оннук туохха быыбатка эттэн түмүгэ түмүккэ кэллим. Ону билигин этин хаанын сөбүлүгүдэ. Онтон ити ха куру бу дьарыкпыт кэнниттэн чэ короче бу үлэлиибит ол кэнниттэн дьарык дьарыккыһын дьарыккыһыртахпытына уже бile маннык уже туохтаабыт курдук буолаҕын төттөрү маннык энергиян хамсаан бэйэҥ чөлгөр түһэҕин онтон холобур үлэлээн бүтэн баран дьарыктанан бараҥын дьиэҕэр тиийэн дьэ тилигирэччи тугу баҕарар гыныаххын сөп онон бу республика ханнык баҕарар хаастаах ыарыһах буоллун доруобай буоллун дьон эдэр буоллун оҕо буоллун Оннук дьарыктаналлара буоллар, доруобуйа доруобуйа өттүнэн чөл буолуо этэ бу республика дьонноро. Кыдьык чахчы хас саастартан дьарыктаналлар? Хааччах баар да иһин. Биһиэхэ 5 сааһыттан дьарыктаналлар. Билигин хаама астаахпыт, сэттэ астаах. Антай Забалская хасты. 67. Нет, хеттун үһе тоқады. Күрәхтиге өсө кыттар, онон өсө кыттар, онон ким бағар кэлэн дьарыктанын син ушу диэн көрүҥ аҥаардас окуһу туохтуу сирилэһии буолбатах. Манна иҥрас туох барыта бар хайысхал. Киһи доруобуйатын да көннөрүнэр цигун диэн бар, тайдицюань диэн бар. Онно ким баар дьарыктанын син хайдах баар доруобуйалаах киһи. Онтон, конечно, ити окуһуйун өттүгэр иһин үчүгэй доруобуйа киһи наада. Наада дии. Онтон республика олохтоохторо билигин көрөн билбит буолуохтаах буһа эһиги Европа чемпионатыгар үгүс ситиһиилэрдээх кэллигит дии. Дьэ бу туһунан эмиэ бэрт кылгастык билиһиннэрэ. Оттон биһи былырыыҥҥы күрэхтэһии түмүгүнэн уонна быйылгы күрэхтэһиилэр түмүктэринэн Россия генинэн сборная России киирдибит. Онно дьэ Грузияҕа чемпионат Европы диэн күрэхтэһиигэ тиийдибит. Икки күрэхтэһии саас буолла, биирдэ Винчун диэн көрүҥҥэ иккис чемпионат Европа гиэнэ, уонна төрдүс Европа чемпионата кунг-фу диэн традиционный ушуга күрэхтэһии. Онно дьэ бу биһи Саха сириттэн биэс киһи бардыбыт. Дальний Востоктан уопсайа аҕыс киһи. Ону Баһыйар өттө сахалар. Баһыйар өттө сахалар. Онно төкөрөр курдук бары Идэллээх олороллор. Бу Эдуард Кученко икки көрүҥҥэ бэйэтэ кыттан чемпион буолла, личный уонна групповойга бу эми бастаатыбыт. Онно мин бу кэтэн олоробун групповой медалин. Онтон Эдгар Павлович буолана эми туоҕар бронзовай, уонна үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс. Антонина Константиновна үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс. Онтон бу Владиславпыт буоллаҕына ити оххуһуу көрүҥэр Цинда диэҥҥэ уонна Туйшово диэн хапсаай курдук тустуу көрүҥэр иккиэннэри кыттан Владислав Тыгытыппын баҕарабын дьэ бу күрэхтэһиигэ эн төһө эрэллээх этигини уонна утарсааччыларын хайдахтар этэй? Я выступал по двум видам. Это ушу цинда, это лай-контакт, и ушу туйшоу в переводе толкающая рука, где нужно бороться. В обоих видах выступал первый раз, первый раз и выиграл. Мои соперники были из России, Грузии, Армении и Турции. Турки на этих соревнованиях показали самый лучший результат, поэтому в финале я встретился с турком по Ушу Цинда. Это был мой самый, можно сказать, опасный соперник. И мне удалось выиграть досрочно в первом раунде техническим нокаутом. Меня поразило то, что мужество турка, когда он вышел в гипсе со сломанной ногой, он вышел на пьедестал и встал на свое второе место. Это было реально захватывающе. Наша сборная России именно по ушу Цинда взяла 5 золотых медалей. Самые такие красивые бои показали бойцы из Дагестана, столкнувшись с турками. Были зрелищные бои, захватывающе выглядело все. Дьэ улахан бэрт интэриэһинэй киирсиилэр булбуттар быһыылаах дии. Аты дьэ Василий Миронович, опсанан бу ушуунан дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин бары дьоҥҥо барыта этим этэ. Ушуунан дьарыктаныахха син хаһан баҕар, ханна баҕар, хас да хаастаах буол, ыарыһах да буол, доруобай да буол, дьарыктаныахха тойдаха киһи доруобуйатыгар хайдах баҕар хамсаныы көмөлөһөр. Киһи хамсаныыта уонна киһи дууһатын энергията диэххэ иһин киһи санаата барыта биир буолуохтаах. Өй санаата барыта биир буоллаҕына, оччоҕуна киһи доруобай буолар. Ол иһин ушууга ол барыта бииргэ түмүллэн турар. Ол иһин этиэм этэ, ушуунан баҕалаах дьоннор биһиэхэ кулууппутугар кэлиэххин син Небесная река диэҥҥэ, ол тип проспект Ленина, 43 дробь 1 диэн баар, Золотой дракон клубка кэлиэххэ иһин, Якутская школа Тайцюань диэн баар, эмиэ туспа. Онно кыттарсыныахха иһин Нерюнгри куоракка Дюшарель баар, Алдаҥҥа баар, Чурапчыга баар, Майаҕа баар. Баҕалаах киһи булуоҕа. Хатылы сиригэр киэҥ сиринэн кырдьык улаханнык киэҥник сайдан эрэр көрүҥ буолар. Эһигини өссө төгүл бу улахан ситиһиилэргитинэн эҕэрдэлиибит. Оннуттан биһигини өссө үрдүк кыайыыларгытынан үрдүөххүт диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги сайыҥҥы биэриибитин түмүктүүбүт. Салгыы нууччалыы биэриини көрүҥ. Бүгүн кэпсэтииттэн туох эмэ туһалааҕы түүн эрэ ыҥырыммыккыт буолуо диэн эрэнэ хаалабын.